Byen kontan pour zwenn nou pour en lot bilten spor. Mon swete ou lasemenn in byen pase. Nou demar bilten avek rezilta foutbol ki'n zwe ozordi. St Louis ti anfas St Michel, e la se St Michel ki'n sorti pli byen. I bat 3 lo 1, vedir sa lekip baze Anse Aux Pins i bouz dezyenm lo latab avek 7 pwen. I 2 pwen deryer La Passe ki antet ek 9 pwen. E demen bann aksyon 11 kont 11 i kontinyen, kot la pou annan bann match dan kad Champions League. La Passe pou zwe kont Light Stars, 2h45 lo Laplenn La Digue. Apre lo Stad Linite pou annan rankont Foresters ek Côte d'Or, touzour kot i konsern Champions League. Sa match pou demare 3er apremidi. Lot rankont i konsern Premier League pour bann lekip Mahé. Northern Dynamo pou zwe kont Port La Rue Bazar Brothers. Match pou zwe lo Stad Linite apartir 6er diswar. E i annan Bel Air ki pe zwe kont Glacis dan kad Championship. Bel Air pe anmenn sa match lo skor 3 lo 1. Match ankor pe zwe. E si napa nanryen ki sanze an term lekip ki devan lo skor, i vedir ki Bel Air pou ganny kouronnen sanpyon Lig Championship pour sa sezon. E lot size aprezan, pour mark lazournen Olenpik ki ti yer, Zedi le 23 Zen, kot sa lannen tenm se spor ek lape, ti annan en fun run avan lakours. Minis Marie-Céline Zialor ti dir ki dan spor i merit touzour annan linite e touzour annan sa lanvi pour fer en diferans. Sete an deor kot batiman Olympic House ki apepre en swasantenn dimoun ti prezan pour partisip dan Olympic Day Run. Me avan al taye, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki atraver spor, dimoun i merit reste dan sa linite avek partaz lazwa. Bon, mon ti ava zis anvi remersye tou dimoun ki'n vini. Mon vwar bokou bann lorganizasyon, mon vwar de trwa bann federasyon. Mon en pti pe desi, mon ti pe ekspekte vwar bokou plis atlet, apre bokou plis lezot federasyon, lasosyasyon ki vini. Fer mwan en pti faver zot tou. I fer dezyenm fwa nou fer levennman la, kot nou pe fer la, pour fer en fwa pour otizm, pour nou kapab donn sipor bann zanfan avek bann fanmir ki pe viv ek otizm, atraver fun run parey. La dezyenm pour nou selebre lape dan sports. E mon ti a kontan next time nou fer, nou pou fer ankor, nou ti promet nou pou fer tanzantan, letan nou fer ankor, zot tou anmenn ankor en dimoun. Zot tou anmenn ankor en dimoun pour nou kapab nou parkour pour nou fer ki Seselwa i kontan fer en pti pe plis aktivite, kot zot bouze, kot zot fer sport, kanmenm zot marse, napa problenm, selman anmenn ankor pour nou kapab fer sa. E i en zoli levennman ozordi. Prezidan SOGA, Antonio Gopal, ti relir parol sorti kot Prezidan Olenpik Enternasyonal, Thomas Bach. Ser bann zanmi Olenpik, ler nou fondater, Baron Pierre de Coubertin, ti reviv Zwe Olenpik an 1894, i ti war li konman en fason pour etabli lape parmi bann nasyon dan lemonn. Konman en vizyoner, i ti dir, si sa lenstitisyon Zwe Olenpik i prospere, i kapab vin sa fakter pour anmenn sekirite, lape iniversel. Alor, bi sa mouvman Olenpik se touzour pour promot lape ek spor, atraver spor dan lemonn. E zis apre sa, sete en pti letan la pour bann lekor kapab delarg zot byen, sirman en pti preparasyon, en pti warm-up, zis pour met zot dan sa lanbyans avan konmans sa lakours Olympic Day Run. Lot kote. Nou annan ankor enn. Lot kote. Oke. La sa payaz, bann partisipan ti annan pour fer de fwa Fitness Trail Roche Caiman, sa ki kapab taye i byen, sa ki pa kapab i marse, i toultan byen menm. Pour mwan, Olenpik i sa lape ki anmennen kot ler tou spor, tou pei konmsi zot ganny zwenn ansanm. And parey boner Msye Alain in dir, kot menm si i annan ladiferans dan nenport ki keksoz, me selman ler i ariv spor, pour fer spor, bann dimoun i inifye. Tou dimoun i vin anba en sel paviyon. E menm parey ki ou'n vwar ozordi la, diferan group, diferan lenstitisyon, tou dimoun i ansanm pe taye pour en sel bi. Me kwa ki dimoun i panse lo lazournen Zwe Olenpik? Parey la ozordi nou pe selebre bann zafer lape. Mon krwar i bann zafer lape, ler bann pei i vin zwenn ansanm pour lape dan lemonn. Ou pe byen pase? Ya. Byen fatige. Pour mwan, Olenpik se gather everybody into one big family. E nou tou ansanm, nou pe travay pour en sel keksoz, se spor an zeneral. Byen pase? Yes, so far so good. Se atlet zwenn ansanm dan larmoni, dan lape, ini ansanm, ple fer. Move, move, nou byen transpire, nou byen gou, tou dimoun ansanm, sa ki tonbe nou anmase, nou pran, nou anmennen. Koumsa i sipoze. Mon pa tro tro dan spor, me selman mon krwar Olenpik bann zafer globaliz spor, dan anba en sel twa, fer legzersis and everything and all. Ou pe byen pase? Pe byen pase, mon abitye fer letour Fitness Trail, so pe esey kas en pti git mon rikord, mon abitye fer lo trail. Thank you. Bonn sans. Alor, si tou i mars byen, randevou i donnen pour en lot Olympic Day Run, sa enn pou fer le 23 Zen 2023. Fer legzersis. E en atlet i bezwen sorti dan en fanmir pour ki atlet i reisi, laplipar ditan i annan serten travay dir e neseser sorti kot en lantrener, me i osi depan lo lafanmir pour kapab reisi dan spor. Zisteman, Minis pour Lazenes e Spor ek Lafanmir in organiz en forum lo lenportans lafanmir dan sikse en zenn atlet. Pour en sosyete kapab dir reste dan son byennet, i tre enportan ki i annan en bon fanmir solid avek kapab. Dan spor osi, en fanmir i reste lakle anver progre dan reisi sa zenn atlet. E dan sa laliny ki Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ti organiz en forum lo size lenportans spor dan lafanmir. Domaz pa ti les SBC swiv deba lo sa diskisyon. Sete Prezidan SOGA Antonio Copal ki yer ti lazournen enternasyonal pour Olenpik, alor i ti partaz en pti pe son lide e kwa ki Olenpik i kapab anmennen. E pour Nathalie Didon, devlopman prensipal kot Minister Lazenes, li in dir ki lafanmir i reste sa enn ki zwenn ansanm for e solid, sirman balans byen zot bidze, stabilite, devlopman annan en valer pour en fanmir, tousala i byen pour ki en fanmir i travay byen e kapab reisi. Nou tou isi dan sa lasal, nou sorti dan en fanmir e nou konnen pour dir bann fanmir tradisyonnel, nou annan nou, nou manman, nou papa, bann zanfan osi, e bann extended families, par egzanp, bann ki annan boper, belmer ansanm ki'n fer bann fanmir adisyonnel. E fanmir li, i pa zis sa osi, ler nou pe gete, i bann dimoun ki'n ganny batir dan en striktir, nou dan en lanvironnman ki conducive, ki ankouraz nou devlopman konman en endividi, pa zis pour grandi, me osi pour laprantisaz, kot nou aprann savoir vivre, savoir faire, savoir être. Ler mon pe dir savoir vivre, savoir faire, savoir être, se being someone, pour vin en dimoun, konpran lavi, savoir faire, ki mannyer pour fer keksoz, e apre osi pour ou kapab epanouir dan lemonn. Pour Rudy Joseph, en zofisye Konsey Nasyonal pour Spor, li i dir ki dan spor i bezwen sa zenn pour zot kapab donnen e montre zot performans. Nou kot NSC nou rekonnet ki en atlet i form par en fanmir. E letan sa atlet i kit son fanmir pour li vin fer spor, nou bezwen fer sir nou kapab donn li maximum support posib pour fer sir ki sa dimoun i kapab performen san anmenmtan pe mazinen ki mannyer son fanmir i ete kot lakour, i pe pran traka lemonn lo son zepol anmenmtan. An parlan sipor, nou annan trwa progranm spesifik kot nou asiste atlet. Nou annan High Performance Athlete Scheme, nou annan osi preparasyon pour Major Games, sa i national team, e nou annan Youth Development avek CJSOI. Pour sekreter prensipal pour lazenes, spor ek lafanmir, Ralph Jean-Louis, i dir ki atraver lafanmir, i san dout merit reste sa lenportans ek langazman e sikse en lafanmir sirman i depan lo kwa ki zot anmennen, kwa ki zot fer e kwa ki zot kapab reisi dan lavi. Ki mannyer spor i kapab inifye dimoun. E ankor term Olenpik, i met lanfaz lo lape. Si nou annan lape, nou kapab al lwen dan sports. E pour nou, sport, son lenfliyans, nou'n vwar li semenn pase, ler ti annan konpetisyon Inter-School Athletics Championship, ki apre de trwa lannen ki pa'n ganny fer. Ozordi parmi nou, nou annan en bon pe sanpyon ki dezan pase zot pa ti konn zot nivo. Ozordi zot konnen kote zot debout lo en nivo nasyonal, menm si napa rikord nasyonal ki'n ganny kase. Me premye letap se ou'n sorti premye e ou en sanpyon pour lekol. Nou'n anvi montre lenportans lafanmir pour devlopman e progresyon en atlet. Mon krwar ozordi ler Miss Nathalie in koze, i annan en kantite keksoz ki'n fer mon leker kontan, bann keksoz ki petet mon pa ti pe ekspekte tande, ki mon'n tande ki vreman en realite. E en mo ki reste dan mon memwar la, se sa mo appreciating, apresye. Zot, mon retourn ankor, zot bann atlet ki'n pran par dan konpetisyon, konbyen zot, menm si zot in ganny zot meday, zot in al dir mersi zot paran pour tou sa sipor ler zot ti pe train, avan ler zot in ariv sa zour, e menm pour sa zour pour zot al partisipe, ki'n siport zot, in ankadre zot, soutir zot kapris pour ed zot ganny sa meday lor. E pour mark lazournen Olenpik yer Zedi, lekol Beau Vallon Primer ti organiz en konpetisyon spor o nivo zot bann klib, kot la direktris, Miss Juliana Gatine, pe met lenportans lo lape e spor ki napa balizaz. Osi kot lekol yer ti MOU avek lekip foutbol Marine Maintenance, kot la plis zenn pou ganny angaze dan sa spor. Tou ti konmans avek en lapriyer pour demann Bondye Papa en benediksyon pour tou dimoun, sirtou bann atlet ki'n pran par dan Zwe Olenpik. Almighty ever-living Father, we pray for all those students participating in the school Olympics Day activities. Keep them safe from injury and harm. Help them to conduct themselves with grace. Lord, hear our prayers. Prezantasyon zanfan i fer en disple pour montre bann diferan kouler Zwe Olenpik, ble, zonn, nwar, ver e rouz. Sa prezantasyon ti deroul en pti laplenn lekol Beau Vallon Primer. Ti osi annan en fason kot kat zenn zanfan sorti dan lekol Beau Vallon, zot osi zot ti pe demontre zot kapasite dan fer spor, petet en lot lespwar Zwe Olenpik. Direktris lekol Beau Vallon Primer, Juliana Agatine, in dir ki atraver Zwe Olenpik, in annan lapartaz ek lape, i reste sa enn dan sa moman kot ou sirman kapab konn ou kanmarad plis e apresye lezot. Son bi se pour promosyon spor atraver lemonn antye, san regard laz, san regarde si ou en fiy, ou en garson, msye oubyen madanm, oubyen ou bann abilite atletik. E nou konnen ki Olenpik li, i baze lo trwa pilye. Sa se move, mouvmante, bouze. Par egzanp, nou bomaten, nou konmans avek laklas legzersis, e bann zanfan in osi antre dan road race. E osi annan sa lot pilye, se learn, aprann. E atraver tou sa ki pe pase dan sa zour, bann zanfan osi i aprann lo Olenpik. E son dernyen pilye se discover, dekouver. Bann zanfan i kapab dekouver zot menm, zot bann talan. E osi dekouver lezot, apresye lezot ki obor zot, dan zot bann house e dan bann aktivite ki nou pe fer, parey atraver lemonn. Ler bann atlet i zwenn dan diferan kad sportif, zot bouze, zot aprann e zot dekouver. Touzour kot sa lekol primer Beau Vallon, manager lekip foutbol Marine Maintenance, Bernard Toulon, ti fer en langazman anver sa lekol primer Beau Vallon, ki la dan sa lekol, fiy konman garson, i tonm dan zot progranm devlopman dan foutbol. Pour mwan, i en plezir pour mwan avek sa, sirtou ek zenn, akoz mon toultan pran mon lenerzi, mon met ek bann zenn pour devlop zot. E depi ki mon'n ouver Marine Maintenance, mon ti ouver li avek bann dimoun aze, nou apel isi bann vye zwer ansyen. Apre sa, Coach Jim ti demann mwan pour adopte sa bann zenn marmay ki ti avek federasyon. Mon'n aksepte. E depi sa, mon'n met mon lipye devan pour mwan devlop bann zenn marmay. E avek linisyativ, avek Coach Jim, nou'n deside pour nou avans sa pli devan, letan ki nou pe ganny lasistans avek en coach etranze isi ki pe fer bann konpetisyon. Alors, nou met sa bann sitiasyon devan. Nou'n anmenn sa kot bann lekol. La nou fer lekol Beau Vallon e nou sipoze fer lekol Takamaka. Epi la pe mon konpran lekol Baie Lazare osi le. So, nou ava adopte sa bann lekol, nou a donn sa bann marmay en sans pour zot progrese. Me nou, sa ki nou apresye, se ki nou kontan ki lakominote i zwenn an partenarya avek nou pour kontinyelman siport zanfan dan zot devlopman an total. I pa zis en biznes dan laklas, fer leson, fer legzanmen, me osi dan nou lekol, nou annan diferan bann klib e foutbol i form parti enn ladan. E nou vreman apresye si lekol pe ganny bann lakonpannyman, bann sipor an deor ki pou fer bann zanfan realiz zot rev. Pourkwa pa ki zot osi en zour, enn nou zanfan isi dan nou lekol, kekfwa zot osi zot ava dan enn bann Zwe Olenpik, pourkwa pa? Nou lot size i konsern volleyball, se Lakoup Land Marine ki pe deroule. Sa tournwa in ariv dan staz semifinal. In annan enn ki'n zwe ozordi pour bann zonm premye divizyon. Beau Vallon ti pe zwe kont Premium Spikers. E la se Beau Vallon ki'n ranporte 3 set lo 2. Zis pour rapel ou ki Beau Vallon in fini premye dan son poul e Premium Spikers li in fini dezyenm dan poul li. Bann match semifinal pou kontinyen demen pour bann lekip premye divizyon, osi byen ki dezyenm divizyon. Annou swiv. Semifinal i kontinyen demen kot la pou annan sis an tou. 1h30 lo court B i match ant La Digue United e Airwave Sisters. Sa i match fanm dezyenm divizyon. Se en sistenm cross knockout ki pe ganny fer ladan sa semifinal. Ti annan trwa tim dan poul A ki ti konpri La Digue, St Francis ek St Michel. E La Digue li in ranport tou son match, ki fer se li ki fini premye dan son poul. Donk i rankontre Airwave Sisters ki li fini dezyenm dan son poul avek 4 pwen. Lo court A, apartir 2h, se semifinal pour bann fanm premye divizyon ant Arsault Ladies e City Ladies. Pareyman, ti annan de poul, me zis de lekip dan sak poul. Alor la, zot zwe zis en fwa avan kalifye semifinal. Arsault i antet dan son poul. City Ladies li in perdi son sel match, donk i fini dezyenm dan son poul. 3h lo court B, lot match fanm dezyenm divizyon, kot la nou pou vwar de sen an aksyon, St Francis Sisters ek St Louis Bombers. St Francis li i fini dezyenm dan son poul. Alor i zwenn sa enn ki fini premye dan lot poul, dan sa ka St Louis Bombers, ki li in ranport tou son match. Ti annan kat tim dan son poul. Pou annan semifinal bann zonm dezyenm divizyon osi, lo court A, Outsiders pran fas kont St Francis Brothers, ki'n fini antet son poul. St Francis in ranport tou son match, i annan li 7 pwen. Dan volleyball, ou selman ganny totalite ou 3 pwen si ou bat 3-0 ouswa 3 lo 1. Me li St Francis in bat Praslin Boys ek Arsault Brothers 3 lo 2. La i ganny 2 pwen pour sak match, i fer li 4. Apre benefisye en 3 pwen walkover lo St Louis, an total i fer li 7. Lot match zonm dezyenm divizyon pou ant de lekip baze lo Praslin, Brotherhood ki'n ganny tou son match dan son poul e Praslin Boys ki'n fini dezyenm dan son poul. Dernyen match semifinal pou ant Neo Boys e Racing Club. Racing Club li i fini dezyenm e Neo Boys i fini premye apre ranport son sel match ki'n zwe. Ankor en pti pe mank konpetisyon dan premye divizyon, toulede zonm e fanm, akoz i mank lekip dan sa divizyon. Se poukwa Federasyon Volleyball in pran desizyon ki sa lekip dezyenm divizyon, fanm e zonm ki ranport Lakoup Land Marine pou otomatikman zwe dan premye divizyon sezon prosenn. E lot semifinal pour bann fanm premye divizyon ant Cascade e Mont Fleuri United pou zwe nek Zedi le 30 Zen, Palais des Sports. Lo kote basketball, zot tournwa 3 kont 3 ki'n demare ozordi, i kontinyen demen e sa pou ale ziska Dimans le 26. Avek sa nou tous lafen nou bilten. Mersi pour swiv. Pas en bon wikenn.